siamo pronti a perdere lei è pronto edoardo a perdere sicuramente non pronti rossi e rosse tutto rosso no io no rosso mi dispiace allora lei non fa parte degli iscritti devi mostrare il rosso ma che cazzo deve si attenta alla cresta rosa va bene lo stesso basta che fa vince attenzione no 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 i faioco faccio schifo sto gioco ah no no non dite così faccio i fei ma con piarci di sorvio no guarda qui il portiere di riserva Sembra logico Eh ho detto quello Se lo angulerà Allora Vada Una bottarella E' una bottarella Ahi già Azzo No Eeeh Ma cos'è competitiva? E' come sempre Ah competitiva Vada Lo facci vedere Lo facci vedere Il tiro eh Ok Vada Così Sembra senza iniziare No porca Aia Beh Oh Minca Questi sono deficienti E' un pochi Eppure noi siamo deficienti E' un altro pochi Ecco Eh volevo prendere In un'angolazione Aspetta Aspetta Ma io non capisco Che stanno facendo Vada E' sua Ma No L'ho presa con la ruta Ma porca Il gol Fatto Perché Abbandonato E' meglio Sì vada Eh ma questo Stronzo Aspetta Sì Vada in mezzo Vada in mezzo Non così Però quello Nè in mezzo Come no E' tornato Tampano Eccolo Eccolo Eh Ah no Lo so che non va oggi Cosa succede La benzina Ha sbagliato benzina No Ho sbagliato benzina Ho sbagliato proprio Qualcosa Cosa che non va Porca casna Vada Eeeh Orca In seria Che avevo fatto Dai un gol Dobbiamo Per stare sicuri Poi possiamo anche perdere Allora No E cosa va Perché Perché Sta cazzo Di macchia Sta giocando Lei o sta Vabbè Vada La macchina Di merdo C Attenzione Eh Mi sento E' brutta Sta macchina Non lo so Non me la sento Milla Ok Ok Ha fatto tutto Lei Che macchina Ha messo La Reaper La Reaper Ma come Lei è abituato Con palletta Eh ho capito Palletta Eh non so Infatti vedo Guarda Sono diverse Non ti spiega niente Il gioco Però sono pesanti Alcune Non lo so Non la vedo bene Ha voluto Spendere i soldi Ho voluto spendere i soldi Per sto gioco Che hai raggiù Eh vedi Gli ha tolto la palla Se lei c'ha turbo Non lo so No Non c'ho Non c'ho il turbo Non c'ho un cazzo Sta forte Che devo Vada Vada Eh ovviamente Posso fare Due due Degà Ma questi Rispondono Così Rispondono Fanno Trick e ballac Che faccio io Trick e ballac Eh Eh troppo Ma che Degà Oh figlio di Degà Di puttana Ecco Non lo devi chiamare a questo No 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 Me l'aspettavo Questo prolungamento E poi Guarda La stavo per prendere Porca miseria Eh sì Eh no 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 Macchina di merda Vada Colpa della macchina Non ci incisca Oh porca puttana Però Mamma mia Pierli Gigio Parata epica Vada Gliela a me Mamma mia No No Sì Sigalo Arca miseria Adalazione Di Oli e Beggi Ebbene Per la presa pure Sto Eh Non vedi No Ma cambia la macchina No No Non diciamo le Ah è affondo Turbo non te lo vedi Ok vado io Eh per forza Eh Attenzione Ma perché la palla sta qua? Perché è stato un brutto momento Per la squadra Niente N'è successo nulla Ah eh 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 Torna Eh si fanno Sheldon E' la presa Sto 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 Oh Ah da E' sua E' sua E' sua Ciao Len E devo fare tutto io E che cosa devo fare Tutto io In queste partite Non capisco Te Te Sei striscio Su G Ehi Gigi dai Gigi al battle Gigi dai Eh bravito Stati Troppo divertente Gigi Balliamo Mi dispiace No fammi cambiare la macchina Ma eh Giustamente Lei Pierci Entra Ehm Sì dai Non è molto convinto Deve essere convinto Per entrare I requisiti Sono questi Dai ne facciamo uno Questa volta Cambiamo il cappello Cambiamo Un cappello Un cappello Ai Ti mi invita Vado Eccolo Ma perché Tutti sti cappelli Ce l'hai tu Io c'ho un cacchio Va che Vado Sei pronto E vai vai Ma che Ma tutti tu Ce l'hai sti cappelli E' bellissimo Un cesto di frutta Ma come non ce l'ha Ce l'ha pure io Eh vabbè Io non c'ho nulla Lei ha il corno Stia attento Stia attento Lano all'intruder Attenzione abbiamo Frai contro Eh Io Vengo un attimo In difesa Il Paggi parto Mia Edoardo La mia Tua Sua Vostro E non Il secondo Battitore Attenzione Ma perché Ma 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 Parti dietro Le palle Perché Ma perché Ha forzato Ho sudato Arca Vabbè Ah vabbè Ok Allora mi fido Ma cosa state Pazza Dai ha spazzito Grazie Oh guarda questi Ma Stava che Ha partito esplosioni qua Lo ho salvato Qualcuno vada avanti Vado vado Guarda lì No Oh c'era pure io I coglioni Dovete maniare Ecco Eccolo lì L'ha presa Eh Eh Non c'ha turbo Sto fiodena Dirci Cazzo ne so Cioè Boh Ho capito Ma no No È la logica No È la logica No È logica No Perché Eh Calla Eh Ah eh Famo schifo Famo schifo Non è possibile Ma danno Cosa è successo Non è no Dio Mi rifiuto Devi vedere La palla così Cosa Ah Che butti sul muro Che cazzo ne so Ma che butti sul muro Ma che fai Ma che fai Ma io non capisco Attenzione Piergi Attenzione Guarda E basta Ardol Piergi O lo facevi O non lo facevi Lo so Ah io vedo Delle orce Qui Andata via L'orce La partita è in orcia Orca miseria Io la metto al centro Faccio tiri in porta Però nessuno Annaia La puttana Ho laggando? Eh un po' Io pure Allora È la partita Ecco perché Più ecchi dovrebbe essere Più ecchi dovrebbe essere più forte Con una di là Infatti sta iniziando a capire Capire che cosa Come funziona il gioco Quando lagga Vado meglio Va meglio quanto lagga Vado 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 Non è il suo stile Vado Ho capito Ma non ho capito Vado No Ho visto qualcuno Quella che non ha preso La parla Dai che li recuperiamo Ma questo Mi si è puttano addosso Eh vabbè Porca Taro Bravo Vedi Oh mamma mia Vado Edoardo Faccio colpo Ma che ho fatto Lo faccio colpo Eh stanno due in porta Eh Levate Vado La fresca Ah Ah Porca miseria Eh che parata Boom Tutto e due Ma io ho fatto No Eh No Luigi Luigi Io sto Io sto Partita Non Blagga Ti sconso Vabbè Il riscaldamento Attenzione Eh ma è un riscaldamento Di tre Ma che c***o È un riscaldamento Di tre c'è gg madonna io devo imparare a volare io ho avuto riscaldamento perci l'ha fatto adesso la prossima si vince sicuramente e lo dice pure piedi e nei uh ha trovato un bar un berretto da baseball pure e io lei cosa ha preso cazzo ah quello lo prendiamo sempre però non è giusto com'è sto berretto è un berretto è che il berretto è da coach attenzione abbiamo firewall che questo è ermi tutti a chi è c'è una latenza di merda vada via guardiamo le latente attenzione garzia è una pipa ah è una pipa nooo guardami facciamo l'occurità e i guai attenzione allora bene qui ma io devo fare qualcosa qua eh se vuole non le posso andare in bagno tranquillamente deve essere tranquillo lei quando fa così la partita eh finché sta di qua io sono davanti agitato no adesso perché vedo Piergi che salta e non c'è la palla c'era uno fermo da loro quindi non si nota ah no però vedi se ne erano uno vedi faccio un po' la gente però vai Piergi vai Piergi porcala c'era uno fermo il campo è tuo io ho detto che ogni tanto eri raggi ogni tanto uno che esplode siamo a tre alter i quattro sbloccano le femmine addigiamo di te arah bravo Piergi nao ma mamma troia però avevo fatto un tiro in due non si sa cosa vada Vai, vai Minnaggia Sto Pier G Oggi è proprio on fire Attenzione Ah Lo frega No, ma io volevo quello di Pier Eh, lo so, mo' arriverà L'ho proprio freghato Salte Adesso ecco il gol di Pier Andate, andate Ciao Pier G, l'ho buttato via Io voglio vedere altre macchine esplodere Eh, guarda, guarda, mi impegno Va vai Attenzione Pier G Vedo Sulla fascia Oh Mannaggia Bravo La fascia all in Non riuscita Bro Attenzione L'ha presa, la sottra Eh, l'ha presa, la sottra Però Eh, però Sono in due Il tiro Un tiro Come in due Sono in due Ah Ma che cazzo stai a guardare Ma non ho capito Eh, vabbè Hanno voluto prendere Sorry Eh, lo so Sorry Eh, vabbè Vabbè Giustamente È successo così Eh, non vedo le macchine Eh, adesso sì Eh La macchina di Pier G Ah, vedi Un po' di laser Sì Ma io stavo pulendo La macchina di Pier G Attenzione Oh, due tiri Pier G Dai, una ragazzi Però com'è che io sono stato in porta a fa un cazzo Fasta una parata sola Tu Ti giunti in terra giù Grazie